Массане де дика хилда шун. Массане де дика хилда шун оалаш, Гисарике шушачара шура кхоачалар. Шура Ӏочуотта дезар тха. Иштта хӀама даьд оаха. Тха Гисарик вал, хьамилг кхоалаш. ХӀанз обед хӀама йий вайна. Тахан хий молла хьажа аьннад дада-Разараш. Цхьаннена точно мол, шоллагӀчо мелар меланзар хац сона. Укх шиннена хий мала хац. ТӀаккха ераш дӀатехьад со. ХӀама ца елча. Шурах тох аз хий дӀа. Тахан шура мела даже яц. Садилаш, шуш хуц, Ӏочуотта шура. Так, хьавола, Гисарик, хьавола. Давай. Гисарик, жалиг да тха. Амиша цӀалиг. Таханара шура мел тӀехьа яц. Аз ер мел шура теландаь ераш. Шийла хий мала тӀаккха цагӀар. Сразу енаяц аз шийла шура. Прям хьа тахан цхьан дийнахьа сразу енаяц. Аз агӀанна шолеш, шолеш, шолеш иштта, укх температура тӀадеххад ераш. Сразу ма лелаш оаш. Из деш хуле, хи даха шоай гӀерташ хуле, шийла сразу челазеги шоана, балин дадда шоана тӀаккха. Так, Гисарик, цхьа хьакхийтача мала хӀама Ӏехаш, къыррт яхаш. Даьйкх. Попугайчикаш санна ме, кхы хьона Ӏочу ма йодац. Хьал хьожаргва сога. Гизе, али ма йоккха хьалха камерас. Укхун бат мичи би йол. Жиммиг би шоана ер, са камерас хьалха. Гисарик. Гисар. Гисарик. Ер порода яц, Гисар, кличка я укхун Гисарик. Избук, мама, иди сюда, Гис. Избук. Акид да дахар. Бурл хьалаш мишта. Иштта обязательно оагбал бе. Мишта хут хьал, мишта хут. Аллай. Аллай, Гисарик. Машаллах, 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 везан Даьла. Махал мет бола бе яхаш ба кхо вес хинна вола Даьла. Даьла къахетамца. Ер красавчик ва. И мами красавчик ва. Тхона цхьа дӀадмингаш хий доах. ГӀаддаха. Дукха хӀама даьд тахан. Из латт са ший кхы очередах. Шурах доахе, ераш гӀеллургда сразу. Аз акхарна хӀанз царг бетт. Ма дика хов хой шоана. Де бетт, хӀанз очереде, хӀанз безам багӀац цига ура латта. КӀаьдийнай со. Усой гӀан дахьаш хьайийнай со. Хьалдабо са Гисарком. Йола хьамилг бе елла, баг елла. ХӀанз мара кхы цхьа бахьан хьаметта бен бац, цхьа дийна бен бац из. Каш даха дохк тховс. Красавчик цани. Сволочь такая. Хьажал, цо леладер хьал. Аз хьога фу яц, хьо хьатӀа ма беттале аьнна дий аз хьога, шура Ӏояхийта са. Газ. Хьо дац цӀена. Массане а дика хила. Ӏодоагӏа мамай. Хьажал дагӀа мамай, Гисарком. Гисарик! Видите, гис мамай бар. Южа валох. Няня. ХӀанз мара кхы аьлча чам кхийтабац шоана цун. Хьавола, хӀанз тайра со, хьавале. Хьавола, со тов хьона. Йож вер. ЦӀагӀа чам хургдац. Всё, массане а дика хилар, дӀабехьалуш латтар хӀанз.